Gente, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo aqui na fuso horário diferente. E no CNS Live, que é muito importante, que é para resgatar Cabo Verde com o nosso líder e Francisco Carvalho. Nunca está falando nem doutor por causa ele é de povo, então nós de povo não está papel diretamente igual, de igual para igual, porque Cabo Verde precisa ser resgatado. Esse senhor que é Francisco Carvalho que está ali, então está pedindo primeiro de tudo, um desculpa por atraso, por causa de internet e também de, sei, alguém tem coisas de fazer e não fazia de tudo para não começar na hora, mas nunca consegui, por causa da internet está a falhar também. Mas, gente, coisa que nós devemos fazer, gosto de para nós desculpando, para não hoje para nós compartilhar, assim tá fica melhor. Assim, já nos tudo depois nós, nós compartilha e já não ser desculpado, ok? Então, Francisco, pode fazer um pequeno um, e, intervenção de uma apresentação, um bata compartilha, manente, para não poder começar a live. O pode fala. Alex, Alex, e é sempre um prazer estar num espaço e cima aquele voz de povo, para poder falar e para poder explicar situações, é sempre um grande prazer. E é sempre um grande prazer ter oportunidade de falar para pessoas. De falar para pessoas que estão ali na Cabo Verde, mas também pessoas que estão espalhado para diferentes partes do mundo. Nós todos sabemos, mas Cabo Verde tem teu cabo-verdianos que está, vive no estrangeiro, que está, está sempre com interesse naquilo que é e vida que está acontecendo na Cabo Verde. Mas também a moda, esta, não que está no estrangeiro, eles continua ligado na Cabo Verde, eles têm projetos importantes de suas vida que se desenvolve ali na Cabo Verde. E também, teu imigrante cabo-verdiano tem um projeto depois de regressa para Cabo Verde. Então, é sempre um prazer grande estar nesse tipo de plataforma, cima voz do povo, que é para poder interagir, fala. Para tem um aspecto que é importante. Um representante de pessoas, um alguém que ocupa um cargo político, a ele, ele tem que estar em diálogo permanente com pessoas na diferentes que pode entender sonhos, necessidades, expectativas, projetos para poder representar que as pessoas que você representa de melhor forma possível. Então, mais uma vez, obrigado pela oportunidade de estar ali e para fala e sobre questões que têm a ver com a vida de Cabo Verde. Muito obrigado, Alex. Gente, em primeiro tudo, também não te agradeço a presença por causa, não se precisava de ti, tomava nosso casaco através de bom, que aquele calor, calor cabo-verdiano, para não ser dentro frio, ouvi o dia não te mas na Cabo Verde. E não te agradeço essa presença ali, porque é muito importante. Gente, então não se também diretamente ao que é mais importante que tem no ensino. Nós compartilha para tudo alguém. Nós chama mundo por causa é importante. Nós também resgata Cabo Verde com o nosso Francisco Carvalho, homem do povo. E primeira pergunta que eu queria fazer eu li, para minha curiosidade, é qual é o balanço que Buta faz de visita que faz aos Estados Unidos, porque a mim fazia balanço, agora não quero ouvir o de boa. O balanço que está fazer de visita nos Estados Unidos, mo que comunidade recebeu e mo que bontrias. Pode continuar. Alex, e que as duas que as duas visitas que fazem na Estados Unidos de América e na Portugal foi duas visitas cheio de alegria. Foi duas visitas onde que não teve oportunidade de estar perto de cabo-verdianos que estão nos Estados Unidos da América e que também estão na Portugal, onde que nos sente uma grande participação. Foi bonito hoje, jovens, hoje adultos, hoje pessoas de toda idade, né? hoje pessoas de toda categoria social, que desempenham diversas profissões, tanto nos Estados Unidos da América como no Portugal, ou just participa naqueles encontros, naqueles momentos. Foi muito bom sentir tudo aquele afeto. Xinti kel karinhu kon ki pesoas trata-nu na Stadus Unidus i na Purtugal foi muitu bon. Xinti algu ki N krê sublinha txeu, ki é un konfiansa, ki é un speransa ma nu sta ben muda guvernason na Kabu Verdi, nu sta ben muda guvernason na Kabu Verdi pa midjór, un guvernason ki ta ben sta fokadu na pesoas, pa midjora vida di pesoas, pa rezolve prubléma di vida di pesoas. El é inpurtanti pa bu xinti es konfiansa pa tudu ladu ki bu ta bai. El é inpurtanti pa bu xinti es speransa ki kabuverdianus tene nes grandi projetu ki é Cabo Verde para Todos. Nton, i nu traze txeu ideias, nu traze txeu propostas i I é kes aspétus li ki N krê sublinha, speransa, akriditar na un projetu Cabo Verde para Todos pa ben djuda rezolve prublémas di kabuverdianus, prublémas ki ten a ver ku diferentis árias, ten a ver ku kiston di transporti, ka ten mariadu, pesoas ta sufri ku el, prubléma ki ten a ver ku asesu a saúdi, difísil, kabuverdianus ka sta konsigi pamodi ka ten respostas na ária di saúdi, difikuldadis na ária di idukason. Dezenpregu, txeu dezenpregu, jovens ta sai di país pamodi ka ten oportunidadi di ten enpregu li na país. Nton, é kes aspétu li ki N krê sublinha enkuantu balansu di kel vizita a Stadus Unidus di Amérika i vizita a Purtugal. Ya, tanbê nos tudu nu fika surprendidu purki nu odja ki spektativa ultrapasa spektativa purki nu, nu odja tudu fazi etária, idozu, kriansa, jovens, adultus, tudu, tudu igual. Nu ka odja diferensa di idadi, tudu nobu. Pur kauza Francisco traze-nu un enerjia ki nunka nu oiaba ninhun pulítiku trazeba nos, nunka ta sunhaba na diáspora tinha un pulítiku pa rinova-nu, rinasce kel speransa, kel vontadi di odja transformason i mudansa na Kabu Verdi. Agora, pa segunda pergunta ki N kre faze-u li, Modi ki bu sa ta odja prusesu di risensiamentu ki sta moda flexa, sta na e fazedu ku txeu difikuldadi, mas povu tudu sta inspiradu pa risensia pamodi votu e txapu na Francisco Carvalho. Kuzê ku ta fladu Kel-li sobri el é kel-la? un nota, é un nota puzitivu, é, é, é inpurtanti pa bu xinti ma e pesoas, ma kabuverdianus, ma kre bai vota. El é inpurtanti dimás. Kabuverdianus sa ta faze kiston di bai, di sai di ses lugar, di bai pa es ba vota, ku vontadi di partisipa nes mudansa, nes prusesu di risgata Kabu Verdi. Bu ta ma ten es motivason profundu li. Pur utru ladu, ten un grandi kontrasti o ki bu odja dizenpenhu di guvernu nes matéria ta kria tudu tipu di difikuldadi. Anos ten konstanti kontaktu ku kes diferentis kumisons di risensiamentu ki sta spadjadu na mundu interu, na diferentis paízis. Nton, ten txeu kexa, ten txeu kexa. Bu ta odja kazus, pur izénplu, di kes kumison di risensiamentu ki ta rabida, ta funsiona di forma altamenti dizorganizadu, ka ta partilha informason ku tudu menbrus di ekipa, ta fika ta sukundi informason, riba d'óra ta disidi bai un lugar sen aviza menbrus di ekipa, ta bai a sukapa. Ten situasons gravi di resensiamentu ta fazedu di noti ku sukuru. Mas anos nu tene txeu speransa, nu tene txeu akreditar, pamodi kes pesoas ki sta resensiadu a es kada vez mas bu ta xinti ma es kre partisipa na resensiamentu, ma es kre sta resensiadu ki é pa es pode bai vota nes prusésu di mudansa di Kabu Verdi, di risgata nos país i pa kontinua ta koloka nos país na linha di dizenvolvimentu, pa nu pode rizolve prublémas di pesoas, pa renase speransa, pa traze oportunidadi pa tudu algen. Sin, ami N ta ripara dentu di es risensiamentu li, ku tudu es difikuldadi, foi un koiza inpurtanti pur kauza povu insisti, povu rizisti i povu kada vez más ta faze kanpanha pa leba algen 10, 5, 6. Un divulgason síviku. Porque kazu li na Merka, nos ki sa ta faze risensiamentu antis di es publikaba koisa li, ki tudu algen ta txoma vídiu, live, kumentáriu pa li, é interesanti isu, por kauza é un movimentu síviku ki nu sa faze. Nu odja txeu difikuldadi tanben, porque nu sta ku vontadi di ten kel risensiamentu móvel. pa txigaba na, na tudu zonas ki normalmenti ta fazedu. I e ben txiga kuazi na véspera di fin. É un koiza tristi. Ma kuzê ki bu ta atxa ki sta en kauza? Kuzê ki kel pergunta di kuzê ki bu ta atxa ki sta en kauza di es risensiamentu li foi tudu trapadjadu, man? Kuzê ki bu ta atxa? Diskulpa-m pergunta Não. si bu ka pode responde. Não, ta responde ku tudu gostu, Alex. E repara, e MPD dja da konta ma pesoas kre resênsia pa bai vota pa resgata Kabu Verdi. Pesoas kre resênsia pa bai vota pa MPD sai di puder. Pesoas kre resênsia pa bai vota pa pode poi PICV di novu na puder ku es prujetu di Kabu Verdi para Todos. Nton, mpd ta pensa ma si e kria obstaklus pa pesoas ka resensia, nton meste fika la na puder. Pur isu ki es faze tudu es sforsu pa es kria obstaklu. pa es kria tudu tipu di difikuldadi pa pesoas ka bai vota. Mas filismenti, kabuverdianu é un povu txeu konsiensiozu i kabuverdianu sta txeu atentu a guvernason ki sta ta ser fetu nes mumentu. Nton kabuverdianu sta disididu sen resensia pa pode sta en kondisons di ba vota pa pode koloka PSV na puder ku un úniku objetivu só, sirbi kabuverdianus, rezolve prublémas di kabuverdianus pa pode midjora vida di kabuverdianus na tudu kes árias la, na ária di idukason, na ária di saúdi, na ária di transporti, na ária di abitason, na ária di enpregu, na ária di agrikultura, di peska, di kriason di animais, na ária di aprofundamentu di própi di demokrasia. Nton, apezar di tudu es difikuldadi, es barera, kabuverdianus kada vez más sta más konsienti i sta ta partisipa kada vez más na resensiamentu pa pode vota. I nton bu kre fla-m, Francisco, komu primeru ministru, resensiamentu nton ka ta ten kes obstakulu li? Kel-li ku kre fla-nu? Obviamenti, Alex. Nos nu ka pode ten medu di demokrasia. Anos nu ka pode ten medu di votu di pesoas. Na un sistéma dimokrátiku, anos nu ten ki sta prontu pa nu ser avaliadu através di votu. Má nu ta odja ma mpd komu e ten konsiénsia ma foi 10 anu di disperdísiu en termus di guvernason di Kabu Verdi, nton e tene medu di bai urna, e tene medu di submete a avaliason di pesoas através di votu. Daí ta kria obstakulu pa fuji des avaliason. Anos nu ta ben difende klaramenti ki resensiamentu ten di ser autumátiku. Ok? Online, Completa online. 18 anu, porque tudu tempu, tudu tempu, bu ka pode fika ta gasta un monti dinheru ke po ben bu fika ta faze es tipu di prusesu li. Anos nu ten ki djobe mididas ke pa nu popa kada vez mas. Mininu dja kompleta 18 anu, automaticamente el é lisensiadu, automaticamente el ta entra na base di dadus di leitor. El é ka ten ki sta ta bai kore tras ke pa bai pa rejista si kabesa, si nomi na base di leitor. El ten ki ser automatiku, un, pa popa dinheru, sugundu, pa garanti ma tudu algen ta sta lisensiadu, ke pa di faktu algen pode partisipa na prusesu di ileisons di forma automatiku. Kel-li go é fresh one. Nton, foi nos komandanti li, Francisco Carvalho, nos líder ki sta li, gentis, nhos konpartilha o máximo. Nu kre faze-u go uns perguntas i muito profundu ki é ver ku bu governason nes 4 anu li ki bu pasa na Kanbra Munisipal. Modi ki bu ta fala-nu sobri di bu governason i tanben di projeson dentru di Kanbra, purki nu odja txeu konflitu. ki Kanbra staba involvidu nel. N ka se si Kanbra sta involvidu nel o si kria konflitu. Fala-nu li pa nu intende tudu es loukura ki kontise ki Kanbra di Praia bira Kabu Verdi, pamodi nu ka obi ninhun otu kanbra, nu obi so Kanbra di Kapital. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-li? Alex, ami ora ki N ta djobe pa i un avaliason di es governason ki nu faze na Kamara di Praia, ten alguns aspétus ki N ten ki ta fala des. Odja, en primeru lugar, es kiston li ki mpd tenta faze duranti tudu primeru mandatu i agora nes sigundu mandatu, ki é inventa, ki é kria un konjuntu di konfuzon a volta di Kamara. Repara ma duranti 12 anus, 2008 até 2020, ki mpd stevi na Kama di Praia, Alex, ka houve un úniku inspeson. 12 anus, sen un úniku inspeson ki seja, sen nin un úniku auditoria. Logu ki nu txiga Kama di Praia, Governo di mpd ta dispoleta un monti auditoria, un monti inspeson, dipos go invazon di Kamara ki nos tudu nu odja atraves di un parti, nu ten ki sublinha oji txeu es aspetu, é un parti di Procuradoria Jeral da Repúblika, é ka Procuradoria Jeral da Repúblika interu nau, nu ten ki sublinha es aspetu, é un parti ki disidi invadi Kamara di Praia. Pa ke? Pa tenta kria un imajen negativu. É kel-la ki é ideia. É pa fla ma ten prusésus, ma ten monti prusésu. Monti prusésu, tudu kriadu, tudu forjadu pa pode prisizamenti ben fla ma ten monti prusésu. Bu sa ta odja? I di kes prusésus, Anos nu sta di konsiensia trankuilu pa nu ka furta nen 5 tiston di Kamara di Praia. Nos jiston el é transparenti, el é responsavel. Nton ten ki sublinha es aspetu li o ki N ta djobe pa balansu di primeru mandatu i di inisiu des sigundu mandatu. Un otu aspetu inpurtanti é prisizu fla ma nos na Kama di Praia nu faze un jiston ki ta xa nos tudu kontenti. É klaru ki é un jiston di ekipa. É ka mi só nau, é un konjuntu di téknikus priparadus, konpitentis na diferentis árias ki djuda-nu faze kel jiston la. No nu paga dívidas. Mati un kámara, nu erda un kámara undi ki mpd dexa un monti kaloti, ka paga un monti algen. Nton no nu konsigi faze kes pagamentu, nu kontinua ta faze-s i dipôs kes sirvisus ki nu ben kontrata, Tudu nu ta paga na ora, ka ta djunta. Pode atraza un otu bes, mas o ki nu djobe balansu global, el é puzitivu, é di pagamentu permanenti. Un otu aspetu fundamental ki nu ta sublinha é ki nu konsigi trabadja na diferentis arias. Pur isu ki nu konstrui es ideia li di Praia para Todos. Nu djobe tudu algen, nu abrasa tudu algen, tudu kategorias profissionais. Nu kria kes subsídiu, kes apoiu pa disportistas, pa atletas. Nu kria subsídiu, apoiu pa jovens empreendidoris ki kre, ki kre kria ses negósiu. Nu akarinha, nu proteje rabidantis. Nu kria medidas konkretu ki é pa favorese, ki é pa djuda enprezas, enprezárius trabadja, kria más oportunidadi di negósiu, di enpregu. Nu kria kel balkon di atendimentu spisífiku pa enprezárius la na Sentru Kumersial Kalu i Ánjela. Nu rezolve prublémas konkretu di pesoas. Kubertura di kaza di algen ki ta fronta ku txuba. Nu faze kazas di banhu, ô seja, nu faze un prujétu abranjenti ki tudu algen ta xinti ma di faktu ten un kámara ki ta preokupa ku el. Un otu ilimentu pa finda ki N krê sublinha li na es avaliason dakilu ki foi nos dizenpenhu na Kama di Praia é konparason di nunbru di votus ki nu tevi na 2020 ku nunbru di votus ki nu tevi na 2024. Na 2020 nu ganha ileison pa serka di 980 votu. Kel-la ki foi diferensa di votu entri nos kandidatura, kandidatura di PSV apoiadu pa pesoas i kandidatura di mpd na 2024, dipôs di 4 anu di trabadju. Nu foi avaliadu pa praenses. Distánsia di votu em relason a MPD aumenta pa serka di 12 vezes. Portantu, el é un indikador forti. Kel-li é ka axismu, kel-li é ka opinion, kel-li é dadus, kel-li é faktus. Distánsia em relason a MPD na eleison di 2020 pa 2024, distánsia aumenta 12 vezes. Pur isu ki ten un dadu inpurtanti, Alex, na tudu munisípiu di Kabu Verdi, Úniku munisípiu undi ki abstenson diminui na 2024 é só na munisípiu di Praia. Purtantu, houve más pesoas ki xinti más mutivu, ki xinti más alegria pa es labanta, pa es bai vota. Kel-la é frutu di trabadju ki foi fetu. El é ka opinion, el é ka axismu, el é ka subjetividadi. Kel-li é faktu konkretu, kel-li é dadus konkretu. Ya, bu ten konsiensia si guvernu di Kabu Verdi kolaboraba ku jeston di Kanbra pur Prizidenti nos lider Francisco Carvalho, kual era dimenson ki Praia ta txigaba? Purki ku tudu difikuldadi bu konsigi atinji un 25 mil votu, mas 11 mil asima di kel kandidatu Abraão Vicente ki era kandidatu, ki é di MPD. E vamos tomar Praia kuste ki kustar. Sen es ataki li bu ta konsigi imajinaba ki patamar ki Praia ta txigaba? Alex, anos nu sta ben faze un balansu pa nu partilha ku tudu algen tudu akilu ki nu faze nes 4 anu di primeru mandatu i nes inisiu di sigundu mandatu. Mas, si nu para pa nu pensa, nu odja ma na guvernason di paicv, ma Praia foi benefisiadu ku grandis investimentu, ku grandis obras. Nton e ta dexa-nu ta imajina modi ki Praia oji podia staba si es guvernu di MPD li ka asumiba es pozisionamentu anti-Praia, kontra Praia. Anos nu odja, na guvernason di PICV 2011, 2001, 2016, nu tevi PICV li na Praia. E faze alargamentu li sin di aeroportu di Praia. Tudu kes trabadju di aeroportu di Praia é na kel períodu li ki kontise un grandi investimentu. Portu di Praia tanbê foi objetu di intervenson duranti es períodu di governason di PICV, 2001 a 2016. Inda nu ten un konjuntu di delegasias di saúdi na Txada Santu Antóni, na Ponta d'Agu, na Txada Grandi. Nu ten un konjuntu di delegasia di saúdi ki fazedu na governason di PSV. E ainda ten un izénplu inpurtanti, Alex, Casa para Todos. Txeu kaza. Nu ten kaza para todos na Ponta d'Água. Nu ten kaza para todos na Txada Grandi Trás. Nu ten li sin li na Tira Chapéu. Nu ten kaza para todos na São Pedro. Nu ten kaza para todos txeu spadjadu pa praia, pa monti kantu, pa djuda rezolve problema di abitason li na Praia. N da kes izenplus li di grandis prujetu ki PICV faze pa valoriza Praia duranti si guvernason 2001, 2016. Ki obra ki guvernason di MPD faze li na Praia? So se kel statua, kel monumentu di 150 mil kontu. So se kel ki izénplu ki ten pa da. Portantu, kel-li, el é inpurtanti pa djobe, el é fundamental pa intende prusésu di governason di un i di otus. El é indispensável. Pelu kontráriu, nu ta sisti un governason di MPD ta bandona praia, ta da praia kosta. Hum, nu odja ta ataka di forma violentu. Ministra di Infrastrutura, Eunice Silva, tinha ditu na un karta ki skrebenu, Ken pode mais, pode menos. Kel é un spreson violentu. Nu odja sekretáriu jeral di MPD, Carlos Silva, ta ben ta ben fla. Ma é prisizu blokia praia pa faze tudu intervenson na praia pa sen leba Kamara Munisipal di Praia en konta. Dipos go nu ta ben odja Prizidenti di MPD, Primeru Ministru di país ta fla ma é pa toma praia kuste ki kustar. Violentu dimas! Kel-li é ka ten ninhun sentidu di ilegánsia, nen sentidu di Stadu. I ultimamenti go bu ta ben odja Sekretáriu-Jeral di MPD, Agostinho, ta ben fla, Agostinho Lopes ta ben fla ma é prisizu travar Francisco Carvalho. Portanto, bu ta, kes, kes, bu ta, diferentes discursos na diferentes momentos ta ilustra un ideia di vingansa, un ideia di ataki permanenti a Kama di Praia, un Kamara go ki foi ileitu pa praienses. Ami N ta fika ta spera, ta pensa kuzê ki Prizidenti di MPD, Primeru Ministru di Kabu Verdi, ta ben fla praienses nes kanpanha ki sta ben kumesa li. N ta fika Ma, kuriozu, ta spera pa N sim, odja. sim, ma bo un kiston di sini ki bu bu fadja na fala. Abo praia ka problema di governu. Kuzê ki bu ta fla? Praia, un primeiro ministro ta bai na un kapital, na parlamentu. Parlamentu é na undi? É na kapital di Kabu Verdi. E ta subi na stribu, e ta fla ki praia, problema di praia ka problema di governu di Kabu Verdi. Kuzê ki bu ta fla-nu komu e atribuiu responsabilidadi di primeiro-ministru Tanbê, ô memu ténpu, e anula, pamodi si Praia ka é responsabilidadi di Guvernu, é ka prubléma di Guvernu, nton nen Prizidenti di Repúblika é ka Prizidenti di Praia, purki el é, ami N ka ntende kuzê ki es Primeru-Ministru Ulisses Correia Silva fala, porque kel coisa é mágoa tudo praiense e tudo família cabo-verdiano, pô, nu ka ta esperaba kel-li ta saíba na boca de um primeiro-ministro. Kuzê ku ta flanu sobre kel-la? Kel-li N ta fla li sin li dos kuza inpurtanti. Primeru é pa nu toma nota di un grandi falta di kuerensia pa parti di prizidenti di MPD i primeru-ministru di Kabu Verdi. E ki antis, kuandu el era prizidenti di Kamara di Praia, ke ba konkore pa kargu di primeru-ministru, el sai ta fla tudu kau ma dje konpu Praia, Ma gomi sen faze na Kabu Verdi interu kel kuza ke faze na Praia. N kre pa tudu algen lenbra di keli. Pa tudu algen lenbra di keli. Nu ta lenbra. Foi si, foi si ke kumesa si diskursu. Ma dje konpu Praia, ma gosi go, me sta ben spadja na Kabu Verdi interu akilu ki e faze na Praia. Ael falta di kuerensia sta li sin pamodi kuandu go e ba guvernu ku kel diskursu ma e sta ba faze na Kabu Verdi akilu ki e faze na Praia, e ta ser inkuerenti pamodi e ta disidi go ataka Praia. Purtantu el e un grandi inkuerensia. Abo ka pode sta nun lugar enkuantu bu sta la bu kre-l txeu, Enkuantu bu sta la, el é bu jóia di bu kurason. Sô pamodi bu ka sta la más, bu bira kóntra el. Kel-li é falta di kuerénsia. Pur isu ki atual prizidenti di MPD, primeru-ministru di Kabu Verdi, e dizenvolve un konjuntu di pulítikas ki é pa atraza dizenvolvimentu di kamaras munisipais, pa atraza munisipalismu na Kabu Verdi. E bira ta tra puderis ki dja staba na kamaras munisipais, e ta leba go pa e poi na guvernu. Un izenplu so, un izenplu so, abo, konstruson di kaza di banhu, kubertura di tetu di kaza, ael é di responsabilidadi di Kamara Munisipal. Kuzê ki prizidenti di MPD ta faze, atual primeru-ministru? El ta kria un Direson Nasional di Abitason pa guvernu go pasa ta konstrui kaza di banhu i ta poi beton na kaza di algen. Bu sa ta odja? É un retrosesu inormi pa. Câmaras Municipais é um retrocesso grande e anda pa trás pa parti di município. No, é ka kila ki é pa fazeba. É pa fazeba kes grandes obras. É pa fazeba kel hospital regional grandi li na praia ke ka faze. Lansa 3 pedra. Alex, e lansa 3 pedra pa kel hospital grandi. É ka fazel. Primeiro vez ki N sa ta odja um primeiro-ministro ta lansa 3 pedra di un obra ka ta faze. É ka rabida pe pega na porto, ke pe aprofunda na aeroporto. É ka pe pega pe da resposta na área de habitação, pe da resposta na kes grandes questões que é di governo, é bai ba concorre com aquilo que é Câmara Municipal. Mas também, ora que ele ta fla, ma praia, ma é ka problema di governo, a ele é um sinal di desprezo grandi pa praienses ki ta mora na praia, ma ele é um desprezo grandi pa tudu kabu-verdianus, pamo praia é kapital di Kabu Verdi. Abo modi ku ta fla um sidadon di um país, abo governo, mo ku ta fla sidadon di um país ma kapital di kel país é ka nada ku el governo? Abo na sin la bu ka ta xoka so ken ki mora na praia nau. Bu ta xoka kabuverdianus di tudu ilha, bu ta xoka kabuverdianus ki ta vive na tudu país na stranjeru. Pamodi es ta fla si, odja la, primeru ministru di nha país ka ten ninhun rispeitu, ka ten ninhun amor pa kapital di nha país. Nton é kes aspetu li ki é gravi. Primeru, un abandonu tutal en relason akilu ki é koerênsia, bu gosta di praia, pamodi eu sai di praia dja bu ka gosta di praia más. Sugundu, es ideia li di provoka un retrosesu, un da pa trás en termus di munisipalismu, en termus di tra konpitênsia di Kámara pa pô na guvernu, dipôs go es duplu disprezu. Un disprezu pa kabuverdianus ki ta mora na praia, ki ta vive na praia, i un disprezu pa tudu kabuverdianus ki ta mora na tudu ilhas di Kabu Verdi, ki ta mora na stranjeru, ki ta odja si primeru-ministru ta fla ma el ka ten nada a ver ku kapital di país. Ma i un koisa ki N fika xokadu ku el na kel asuntu la, purki ami N ka sabe si e odja praia en termus fíziku, jiográfiku, pamodi é povu ki ta sufri, é povu ki ta é famílias ki ta dizuspera, é água, é, é luz, é violência, é, é droga, é álcool, é, é vandalismo, é hospital ki ka ten, ki é lançamento de. Quer dizer, acho que faze um discurso que ele é ka anti-praia, é anti-Cabo Verde. Por causa é povo de Cabo Verde, que ele nem é ponto que nos analisa. Agora, um pergunta que que Paulicine na meio de que ele pergunta ali. Você sabe que atualmente não tem a Boia e Francisco Carvalho é o único presidente que passa para congresso e para uma eleição dentro de um partido que foi nomeado. Você tem consciência desse? Demonstra que PAICV ser democrático. Você está falando um pouco sobre aquilo? Exatamente. Kel-li é un dadu di grandi inpurtánsia. Signifika ma na PICV dimokrasia ta funsiona. Na PICV prusésu sta organizadu, pesoas di forma livri ta aprizenta ses kandidatura y ta submete a votu di militantis sen ninhun tipu di reseiu. Kel-li é sinal di dimokrasia internu, é sinal di kultura dimokrátika, é sinal di valorizason di dimokrasia. Mas tanbê el é sinal di un otu kuza. É sinal di kaminhu ki nos nu ta ben faze a nível di governason. El é un governason ki é pa ben da kontinuidadi a un prusésu di aprofundamentu di dimokrasia na Kabu Verdi. Anos oji nu ta djobe, nu ta odja komunikason susial, el é komunikason susial du Stadu, el é txeu bes atakadu pa propi guvernu. A Nu odja kuzê ki kontise há tempus na situason di jurnalista pirsigidu. pirsigidu na ses trabadju. Anos, komu difensor di dimokrasia, ki nu ta difende i nu ta pratika a nivel internu di PSB, nu ta ben inplimenta na Kabu Verdi un reforsu di prusesu dimokratiku. Pur izenplu, jornalistas ta ben ser verdadeiramenti protejidu. Nu ta ben kria un forma di jornalista, na kazu di ten algun tipu di ataki, pa e ten un garantia di difeza. Pa e ka ten ki preokupa ku pensa na adivogadu nau. Pa e ten un garantia di difeza ki pa e pode xinti livri, pa e pode xinti siguru, pa e ka xinti koajidu en termus ikunómiku. Txeu bes abo algen e ta ivita, e ta suporta algun tipu di abuzu, pa e ta fla si, Mos, ami N ka tene dinheru di paga adivogadu. Má si e sabe ma ten un entidadi ki ta kusteia adivogadu, e ta diriji pa la, e ta koloka si prubléma pa e pode odja si ta konsigi alkansa justisa. Pur isu tanbê ki mi dja N fla désdi sénpri ma kes grandis instituisons, sima Tribunal di Kontas, sima Inspeson Jeral du Stadu, sima Prokuradoria Jeral da Repúblika. Dja N fla kantu bes ma N ta difende pruposta di asesu a kes kargu di topu la ser atraves di konkursu. Konkursu entri pares ta faze konkursu jovens, menus jovens, adultus, kuadrus ku más ô menus spiriénsia, má ki ta xinti ma es ten kondisons di ser prizidenti di Tribunal di Kontas di si país, e ta konkore. E ka ten ki faze lobby, e ka ten ki pidi favor, e ka ten ki submete si kabésa a nada, e ta pripara, e ta studa, e ta konkore pa e pode okupa kel kargu la. I kel-li e ta ben riforsa dimokrasia. Pamodi nu ta ben ten na kes instituisons la pesoas ku más autonomia, ku más liberdadi, pamodi dja es ka ta ser skodjedu pa un primeru-ministru. Es ka ten ki fika ta ser obidienti pa un primeru-ministru nau, ki é prizidenti di un partidu pulítiku. Kel-li é un midida pa aprofunda dimokrasia, pa faze kon ki ten más dimokrasia na nos país. U ki bu fla-nu, u ki bu fla-nu, intendendu pur entre linhas, signifika ki sistema sa koronpidu na kel prokuradoria, na Tribunal di Kontas, na inspeson, pur kauza i nos primeru-ministru sa sima ki nada ka sa kontese. Francisco ki é prublema di guvernu. É kel-li ki nu sa ta ntende di ataki i pirsigison a Francisco. I obviamenti ki tudu kes ataki ki kontise é pamodi es foi konsertadu. Es es foi konsertadu. Inda nu sta kontinua. Nu tene inspeson di unidadi autárkika ki manda un karta simana ki pasa li ta amiasa tanbe ma e ta bai manda prusesu pa Prokuradoria Jeral da Repúblika. É, é, é um conjunto de ameaças de forma. Esse coisa ali de ameaça, ele tá continua até dia de eleição. Ele tá continua. Portanto, ele tá continua e não no meste faz com que instituições na Cabo Verde ser sólido, ser forte, ser robusto, ser independente. No mês faz com que acesso a kes cargo lá ser mediante concurso, pamo concurso ki ta ganha é os melhores. Os melhores, os mais bem preparados, os que se esforçarem mais, portanto, ki ta ganha concurso pa nu pode garanti ma kes instituições lá ta ben ten midjor desempenho possível, de acordo ku lei, mas de acordo também ku interesse di pessoas, di povo, di tudo algen. Ok, nton mas un pergunta ki N kre faze-u gosi li, kual é avaliason ki bu ta faze des governason di mpd pa nos primeiro ministru i na trata Praia? Modi ki bu ta fla? É un avaliason klaramenti di pirsigison. Pur un ladu, di pirsigison a Câmara Municipal di Praia, por outro lado, di un tentativa di sufoku a Câmara Municipal di Praia e, por último, é un avaliason di un grandi disprezu pa Câmara Municipal di Praia. U ki nu ta odja é kel-li, pirsigison, auditorias, invazon, inspesons, un tras di otu, pirsigison, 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 tentativa di sufoku através di korti di finansiamentu. Hum, kortis di finansiamentu. Kel dinheru ki guvernu ta manda pa Kama di Praia através di fundu di finansiamentu munisipal, el é un obrigason. Tudu kamaras di país ta resebe dinheru di fundu di finansiamentu munisipal, el é un obrigason. Na kazu di Kamara di Praia, kel dinheru la ka ta txiga nen pa paga tudu salárius di trabadjadoris. É Sériu? inpurtanti, nau, ka ta txiga, Alex. É inpurtanti fla kel-li. Anos, kel dinheru ka ta txiga nen dinheru ki guvernu ta transfiri pa Kamara di Praia ka ta txiga nen pa paga saláriu di tudu trabadjadoris di Kamara di Praia. Nu ten ki poi más dinheru riba kel ki guvernu ta manda pa nu pode paga trabadjadoris di Kamara. Imajina go, é nos ki ten ki ta poi dinheru pa faze tudu kes otus kuza. É nos ki ten ki ta poi dinheru pa konstrui kaza di banhu. É nos ki ten ki ta poi dinheru pa poi tetu na kaza ki pesoas meste. É nos ki ten ki ta poi dinheru pa faze tudu kes jardins infantis funsiona. É nos ki ta poi dinheru ki é pa nu pode tene kes otokarus ki nu ten, ki ta transporta studanti, ki ta transporta trabadjadoris. É nos ki ten ki ta poi dinheru pa nu poi konbustível pa tudu karu di kamara pode anda, ku diretoris, ku téknikus, ku vereadoris ki ta faze trabadju. É nos ki ten ki ta poi dinheru ki é pa nu faze kon ki kes obras ki nu sta ta odja li na Praia kontise. Guvernu ka poi 5 tiston pa faze obras na kama di Praia. É nos ki ten ki ta poi dinheru pa nu kunpra nos kamions pa trabadja na ária di lixu, nos katrapilas ki nu ten, kontentoris, sinal di tránzitu, tudu kuza, stradas ki nu ta pinta pa pode faze kel sinalizason di tránzitu, tudu kes la, apoiu pa pesoas na ária di saúdi, tudu kes li pa jovens ki sta kre ses nogósiu, mutor di barku di peska ki nu da piskadoris, finansiamentu pa karnaval, pa tudu ki é kultura. Sima sabedu, kantu nu txiga Kamara, finansiamentu pa karnaval era 500 kontu pa kada grupu. Gosi es sta na 2000 kontu pa kada grupu. Prósimu anu é 2500 kontu. Purtantu, tudu kes dinheru la é nos ki ten ki ta djobe, ki ta ki buska através di kooperason internasional pa nu rabida pa, através di parserias públiku-privadu. Nu ten privadus na praia ki djuda-nu faze kuzas. Kel miradoru ki nu faze nha pexa é proprietáriu, é donu di Hotel Pérola. El ki djuda-nu faze kel-la. Nu ten várius otus izenplus. Nu ten i ambulánsias oto ki, ki, ki parserus ta oferese-nu ta djuda-nu. Kel-li é pa sublinha, dinheru ki guvernu ta transfiri pa Kama di Praia ka ta txiga nen pa paga saláriu di trabadjadoris, nu ten ki poi otu dinheru riba del pa ka paga saláriu di trabadjadoris i inda tudu kes otus kuzas é nos ki ta faze. Pamodi Kama di Praia ka foi benefisiadu ku kes avalis ki governo di MPD da un monti kama di MPD no. Não, na nos ka kontise kela. Avalis, garantias, un monti kuza ki es da pa kes otus kamaras di MPD, ku nos kela ka kontise. Nton, keli é inpurtanti sublinha, pa kabuverdianus pode sabe, pa kabuverdianus pode ntende kal ki é kondisons ki nos nu tevi pa nu faze nos governason na Kamara di Praia i pa nu da respostas ki nu da pa praienses i tanbe pa kabuverdianus enkuantu Praia kapital da Repúblika di Kabu Verdi. James, ami N fika tristi ku kuze ki nos Presidenti di Kanbra sa ta fala-nu pur kauza É pur isu ki Praia torna na sidadi más prigozu, más prublemátiku, más mizéria, más pobréza, más tudu pur kauza si di u ki nos Presidenti li sa ta fala-nu é tristi di kazus di saúdi, di kazus duensas mental é tristi. Agora N tene mas un pergunta muitu inpurtanti ki N tive informason sai di dentu di MPD txiga na mi fazedu un sondajen poku dias li ki Ulisses toma rezultadu. Ó, e presidenti di P, di MPD toma rezultadu. Kuzê ki bu ta fla-nu, N ka sê si bu obi, di es sondajen di últimus ténpu li ki sai, ki ka divulgadu. Ami N sa ta fla-u diretamenti di algen di déntu di MPD ki pasa-m informason. Kuzê ki bu ta fla-nu? Bu obi sobri kel última sondajen ki foi fetu li? Kel última ma a 5 a 6 dia atras ki sai rezultadu. Bu tene konhisimentu del? Alex, odja, abo ó ki ba odjadu sondajen, Ta odjadu klaramenti ma mpd tene prublema sériu. Mas anos, basta nu pensa, abo ta dadu 10 anu pa bu guverna. Na kel 10 anu abo bu ka ta rizolve prublemas di vida di pesoas. O ki txiga 10 anu ki perguntadu pesoas kuze ki ta atxa di bu guvernason, É klaru ki pesoas ta faze un avaliason negativu. Basta nu djobe, odja, prubléma di barku. Há dias ki nu odja li, nos tudu, na Brava, ka tinha agu, garrafinhas di agu pa pesoas bebe. Há dias nos tudu nu odja fila di garrafa di gás, Alex. Fila di garrafa di gás. Pamo gás ka ten pa pesoas kunpra, pamo ka ten barku ke pa leba. Abo o ku djobi mininus ki sa ta manxi ta imigra dja pirdi speransa na país. Nton guvernason é negativu, avaliason ten di ser negativu. Ma na sondajens ki sa ta sai, ten un dadu ki el ta reprezenta ben avaliason ki ten sidu fetu a guvernason di MPD. Ten un kuza ki ta fladu taxa di rijeison. Taxa di rijeison, el é un pergunta ki ta padu na algen, ta perguntadu si, kenha ki abo bu ka ta votaba na el si ileison fosi oji? Kel algen ta fla si, N ka ta votaba na flanu. Ou seja, el ta rejeita kel flanu. El ta txomadu taxa di rejeison. Ulisses tene un taxa di rejeison di 34 pur sentu. Ker dizer ki na kada 3 algen ki aplikadu kistionáriu, un fla na Ulisses João ka ta votaba. Kel-li é gravi, altu dimás, 34 pur sentu. Má sô pamodi governason foi un falhansu. É ka pa otu kuza nau. É pamodi governason foi un falhansu. I kel-li é un dadu inportanti pa algen sabe. Pur isu ki kel sondajen la é un sondajen ki sa ta provoka txeu stress na seio di MPD. Pur isu ki bu tene Karavana pa Fogu ku 12 ministrus. Kuzê? É pa tenta es ta ngana algen. É ka sô Fogu. Santo Anton, pa Santo Anton, pa Maio. Abo gosta ta ba lansadu livru la Maio. Só pa tenta odja si ta labanta em termos de sondagem. Pois se ngana cabo-verdianos. Por isso ki nu odja gosi li. Repara, ba Santo Anton, ba sina memorando de entendimento pa konstrui aeroportu pa oe si ta ngana algen. Abo memorando de entendimento, el é ka nada no. El é um plano de intensões. Bu sa ta odja, abo ta txoma algen, bu ta konbina ku el, bu ta fla si, nu ben sina un memorando de entendimentu li pa kria speransa na pesoas, pamodi nu sta ten faze aeroportu. É kela ki pasa na Santo Anton. Bu sa ta rapara, na Santo Anton, na presa di inaugura kuzas há dias li, pa inaugura strada ki nen ka sta prontu. Pa inaugura strada, populason manda karta fla ma strada ka sta prontu pa ka bai inaugura. Abo, há dias dadu na tilivizon, diputadu di MPD ki bai ki ba inaugura un ligason di agu ki es faze na kaza di pesoas. Alex, kantu es abri tornera, agu ka sai. Nka ta akredita, nka ta akredita. Nka ta Agu ka akredita. sai. Nka ta akredita. Ta mandau link di notísia, bu ta odja. Bai abri tornera, Ai, Deus agu do ka sai. céu. Pamodi kuzê? Nen agu ka sta ligadu. Ó, Francisco, Multiplia pessoas, pa tenta engana pessoas. Eli Francisco, la sin la e inugura iluminason di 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 pista na na São Filipe, avion nunka aterra la di noti. Desculpa gente. Alex, Alex, abo rapara un kuza li sin li ki é konplikadu. Oi li, spera bu Desculpa. odja. Oh Ma Deus. ti txiga dia di ileison, 17 di maiu, spera bu odja. Ma kel aeroportu di noti ka sta funsiona. Spera odja. E ka ta funsiona porque inspeson e ka ten koisa, e ka tene kondisons. Ami N sabe. Exatamente. Sim, só que kel-li ele é grave. Faz tudo kel kuza, leba tudo kes algen. Ah, mo ki algen ten korajen di ngana algen des manera? Leba tudu kel povu pa la, faze tudu kel festa, kel kuza. E iluminason ka ten sertifikadu. Ah, kel-li mau izénplu di governason. E ta pasa un ideia di governason fokadu na trapasa i na tenta ludibria pesoas. El é un total falta di pudor, di sentidu di étika i di sentidu di Stadu. E, e agora N ta faze mais un otu pergunta li. Antis di entra kel pergunta, N kre, N kre pô un, un tópiku li sini ki bu, bu ka mensiona. Bu mostra tudu kel balansu di governu, mas bu pasa asima di un grandi prublema ki sta na Facebook, ki é ivakuason. Ki nu tene un kriansa, é ka un kriansa, é un monti, mas a favor, kel ki sta li, kuzê ku ta fla-nu sobri kel kriansa ki tene kel tumor? Na bu guvernason, kuzê ki bo nes situason li bu ta dexa ti txiga? Pamodi é un koza ki ben a muitu tenpu ta Ti txiga kel gravidadi la, kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la? Alex, ami N ta garanti ma asesu a kuidadus di saúdi e ta ben ser un prioridadi das prioridadis. N ta garanti ma ao nível di kada ilha di Kabu Verdi, ta ben ten un konjuntu di rispostas. Nu ta difini un konjuntu di rispostas ao nível di kada ilha di Kabu Verdi pa pesoas ser atendidu la na ses lokalidadi. Por outro ladu, ta garanti ma kes spesialidadis ki ka ten na kes ilhas, ma nu ta faze un prusésu ki é inversu, ki é disentralizason di médikus. Médikus ta bai kes ilhas, médikus Kuidadu, spesialista. kuidadu na ideia, kuidadu na ideia pa es ka roba. Ka bu en pa bai fundu. Não, Alex, dja N sabe, es pode manxe manhã es kumesa faze-l, mas nu ta fla kabuverdianus, kabuverdianus ta odja ma es sa ta kópia. Kabuverdianus ta Yeah, odja ma ok, es sa ta ah, kópia. ok, ok. Kaba go. Es ta kópia sen kurason, Alex. Es ta Yeah, kel-la kópia é sen verdadi. amor. Es ta kópia sen kurason, es ta kópia sen amor, es ta kópia sen afetu. Pamodi es ta kópia pa truki. Es ka ta kópia pa rezolve prubléma di kabuverdianus. Es ta kópia pa truki. Purtantu, médikus spesialistas nu ta sentraliza, es ten ki bai ilhas pa atende pesoas la. I dipôs nu ta garanti ma kilu ki ka ten resposta na ilha, akilu ki é ka pusível médiku bai pa da resposta, ma ivakuason ta ser sélere, ta ser rápidu pa ben pa praia, pa bai pa São Vicente, ou pa bai pa otu ilha ki ten kel resposta, ou nton pa bai pa stranjeru. Kabuverdianu ten ki xinti ma Stadu di Kabu Verdi ma sta ku el. Ma sta ku el duranti tudu óra, tudu ténpu. E ten ki ten es pas, es trankuilidadi, es siguransa ma se fronta, ma Stadu sta la pa anpara-l, pa da-l un kólu. É kel-li un otu ideia di guvernason. É un ideia umanu di guvernason. É un ideia di guverna pa presta kuidadu i atenson a kabuverdianus, pamodi pa kel-la ki el ta vota na nos. El ka ta vota-nu pa nu ben da diskulpa, pa ben ku konversa di krizi, ku Covid txeu. Un bes bai. Des ki Covid pasa inda tinda ta da diskulpa di Covid. Hã? Tudu óra ta da diskulpa di krizi. Nos sénpri nu sabeba ma é si. Nton, óki asumi guvernason é pa rezolve. É ka ben fika da diskulpa ma txuba ka ben, ma bentu foi forti, ma ten covid, ma ten. Nau, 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 nau. É pa da responde, é pa da resposta. Pur isu ki ses avaliason, avaliason sta mariadu. É pamodi es ka konsigi konkretiza. Ma tanbe é prisizu lenbra, Alex, Prizidenti di MPD, Primeru Ministru di Kabu Verdi, e ten un kuza ki e fla, Ulisses fla, Ná, ma un kuza m'é kanpanha, otu kuza m'é guvernason. E fla-l, sta rijistadu, sta gravadu. Ma un kuza é kanpanha, ou seja, ma na kanpanha algen pode konta tudu tipu di mintira. Ma otu kuza go m'é guvernason. Ou seja, pode konta tudu tipu di mintira i pesoas ki ba ti akredita ki ta panha mau. Bu sta ta odja? Pamodi el dja fla ma un kuza é kanpanha, ma otu kuza m'é guvernason. Alén di kel kuza tanbê ki tudu algen sabe, né? Promete 45 mil postu di trabadju dignus i ben remuneradus. Kuandu txiga na altura di perguntadu, Ulisses ta responde ta fla ma e ka ten varinha májika, ma enpregu ka ta kai di séu. Purtantu, muita kautela. Yeah. Purtantu, muita E, kautela. e na 1974, 75, a mim foi evacuado di Mai pa Praia, di Praia pamo nhas gentis, nhas pais tinha kondisons, nha pai, nha mai luga avion di 8, Praia Mai, dispos lugadu Praia Son Visenti, dispos lugadu Son Visenti Sal i tinha tap, tag, tinha várius vôus internasional. N ivakuadu 3 bês na anu 70. Imajina. Gosi di na Imajina. 2026. Ma u, mas un pergunta ki ki N tene elaboradu li sin li é modi ki sa ta ba ser ko i prusesu di elaborason di lista di MP di PAICV. Kuzê ku ta flanu sobri kela? Alex, N ta garanti-u ma el é un prusesu trankuilu, El é un prusésu ku bazi na diálugu, é un prusésu ku bazi na respeita puzisionamentus i vontadi, i vontadi di u mais pusível, u mais pusível di todos. El é un prusésu ki sta ser konstruídu di forma serenu, di forma trankuilu. É klaru ki abo, nun partidu moda PSV, bu ten várius kuadrus, Mas kuadrus pode okupa várius lugaris. Bu ten várius militantis ki pode okupa várius lugaris i ainda tanbe nu pode, nu debe ba buska pesoas fora di kuadru di partidu pa nu traze tanbe, pa nu abri partidu pa fora, pa nu pode konstrui listas ki sejam di faktu reprezentativus dakilu ki é povu di Kabu Verdi. É nes kaminhu li ki nu sta i tudu trankuilu i diskusons, dibatis, trokas di ideias ki pode ten, nu ta dialoga, nu ta konserta, nu ta txiga intendimentu, nu ta avansa, pamodi Alex, nu tene mison di risgata Kabu Verdi i nu ten ki fazel tudu djuntu ku tudu nos pesoas, militantis, non militantis, ki sta dispunivel pa nu pode risgata nos Kabu Verdi sin. I komu nu sta na fin, el pergunta li, N tinha ki fazeba bo el, purki kel-li é fresku ki sai ontonti. Sai un pitison li na Stadus Unidus di Amérika, na undi ki foi asinadu pa pa 70 algen, na undi ki ta mostra di instrumentalizason di justisa na Kabu Verdi e foi entregadu a 2 senador di Rhode Island pa 4 e kabuverdianus imigrantis ali na Merka, purki justisa é moda água na un sidadi. Sidadi sen água ta moredu moku. É moda eletrisidadi. Sen lus na un sidadi é un prubléma. Kuzê ki bu ta fla-nu sobri es pitison li di inisiativa non partidáriu, mas di un inisiativa síviku. Kuzê ku ta fla-nu priokupason di imigranti na partisipason pasiva i ativa na vida pulítika atualmenti di Kabu Verdi? Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la? Alex, Li sin, N ta sublinha modi ki nu ten sidadãus kabuverdianus valorozus na mundu txeu atentu a funsionamentu di Kabu Verdi, ses país, a pontu di es ten es tipu di inisiativa. É sima Alex fla, el é un konjuntu di sidadãus kabuverdianus preokupadu ku situason na Kabu Verdi, es tevi es inisiativa. Es inisiativa é di kel grupu la, el é ka un inisiativa di partidu PICV, El é un inisiativa di kabuverdianus preokupadu ku rumu ki país sa ta toma. É ki fika ividenti un tentativa di mpd pa odja si ami N ka ta faze, izersita nha direitu pulítiku di ser kandidatu. Odjadu kel-la, nton sidadons preokupadu es faze es kexa ki es aprizenta la na Stadus Unidus di Amérika. Li sin li, el é inpurtanti di dos manera. Pur un ladu, pamodi kel grupu sidadon la disidi txoma atenson pa komunidadi internasional sobri realidadi di Kabu Verdi. Abo NPD, E gosta txeu di kes kuzas di kes gráfiku ku monti kor pa ngana algen. E ta fika ta faze kes gráfiku ta fla i modi ki sa ta ivului kel-li, sa ta ivului kel-la. Ten uns kuzas ki ta kontise ki ta fika baxu tapeti. Kes pesoas la diskontenti ku situason, es tra istu di baxu tapeti, es dimonstra a nível internasional. Kel-li é un aspétu. Pur otu ladu, N kre sublinha di forma txeu klaru, tudu es pirsigison é prisizu distingi, é un parti, é un parti di alguns ilimentus ki ta faze parti di sistema di justisa. É un parti. Kel-li é pa fika klaru. Não é o sistema de justiça no seu todo, nem de perto nem de longe. Longe disso. É um parte. Da torna fla, é um parte só. Só um parte. E quem acredita? É um parte que é uma minoria. Assim como hoje, na MPD, não tem um ala radical que está à frente de MPD. Ma o mpd no seu todo não é mau. Ok? Nu toma txeu kautela. Mpd tem pessoas dretu di valor na si seio. O CID tem pessoas dretu di valor na si seio. Es é partidos políticos, mas tem pessoas na ses seio que é pessoas dretu di valor ki ta kumunga ta luta pa um país midjor pa tudu algen. Mas nes momento go À frenti di mpd, na lideransa di mpd, sta go un ala radikal. I mi N ta atxa ma ten txeu militantis di mpd ki ka sta rivê na kel lideransa la radikal. Pamó un lideransa ki é kontra kapital di país, N ten serteza ma tudu algen di mpd ka sta kontenti ku kel-la nau. N ten serteza ma ka sta satisfeitu kel situason la. N ten serteza ma sta dizakordu ku kel puzisionamentu di kel ala radikal la en relason a kapital di sel tanbe. Kel-li é un distinson inpurtanti a ser fetu. Sin, i sobri kel kel kiston la di pitison, i N ta da un axega li, purki ku xigada di Francisco Carvalho, nu sta na fin di live, gentis, ku xigada di Francisco Carvalho nes grandi kurida pa ileison 17 di Maiu, nu sta ta odja ki houve un transformason na menti di kabuverdianu. Diáspora senpri foi abandonadu. Diáspora nunka diáspora dadu atenson sima sta dadu gosi kes kandidatura. di nos grandi líder Francisco Carvalho. Porque diáspora ta odjadu komu manda bidon, manda karu, ba faze kaza, ba festa padroeira, ma gosi li nu tene un korrida pa resensiamentu, un korrida pa partisipason, mesmu na influensia família, na porque é na é na família ki ta sufri, é imigranti ki ta sufri. É nos ki ta ben manda más dinheru, é nos ki ta ben manda más kondisons. Nton, kel, kel kandidatura di, di nos líder Francisco Carvalho é un koisa ton grandi ki sa ta kontise. Agora, pa nu termina, última pergunta ki é, kuzê ku ta fla-nu sobri resensiamentu? Kual é palavra ki bu ta dexa sobri resensiamentu i tanben i sobri bu vizita ku sa ta ba faze ki nu é kartaz na Purtugal. Bu ta fitxa live gosi li, ok? E Alex, diáspora kabuverdiana, emigrantis kabuverdianus na mundu ta ben xinti kuzê ki é kalor di Kabu Verdi. Es ta ben xinti mididas konkretu pa fasilita ses vida, mididas konkretu pa ora ki es ben Kabu Verdi pa es ka pirdi tenpu na tra papel li ku la, pa es gasta munti dia na tra papel. Nau! Nu ta ben aselera kes prusesu la di tra papel pa ki es ben Kabu Verdi pa es gasta ses tenpu na mata sodadi, na sta djuntu ku ses família, na kume kes kumida sábi ki es ta tene sodadi del, na obi kes múzika, na vizita kes lugar ki ta faze párti di ses infánsia. Kel-la ki ta ben kontise. Pur otu ladu, tanbê, asilera kes prusésu na alfândega, da trabadjadoris di alfândega kondisons ki é pa respósta ser más rápidu, pa tudu algen fika kontenti. Mas tanbê é prisizu sublinha kes mininus fidju di kabuverdianus ki ta nase na stranjeru, ki ta ben li, ta txiga na aeroportu, ta ser maltratadu la na porta di entrada, ta fazedu kes kobransa ki es ten ki paga kes dinheru. Nau, es ten ki ser risibidu ku abrasu e ku afetu, pamodi si fidju di kabuverdianu ki nase na stranjeru tene vontadi di ben Kabu Verdi pa ben vizita, oh, nu ten ki kria tudu kondisons. Nton é pa tra dinheru, é pa tra taxa, é pa tra taxa. É pa, não, kel taxa nu ta tra-l, Alex, pa kes mininus fidju di kabuverdianu, logu na inísiu, nu ta tra-l, dja ntende modi? Nu ta tra-l logu na inísiu, pa es pode xinti alegria, pa es fla si, nah, gentis ten gana pa nu ben, Es gosta di odja-nu li. Bu sa ta odja? Kel-li N ten ki sublinha-l. Alex, Sin, ami N ta krê apruveita es parti final pa N manifesta nha alegria pa forma modi ki kabuverdianus sa ta faze risensiamentu tudu ladu. pa pode ba vota dia 17 di maiu pa resgata Kabu Verdi, mas N ta riforsa un apelu pa risensia más inda, pa djobe tudu algen. Abo ten uns algen ki ta moraba na Kabu Verdi ki bai pa stranjeru, ma la na stranjeru es ka ba atualiza ses risensiamentu. Nton es ten ki faze ses atualizason di ses lisensiamentu ki pa es pode sta en kondisons di bai vota. Tudu algen, nhos aviza tudu algen, nhos txoma tudu algen ki é pa pode lisensia, ki é pa pode bai vota. El é fundamental. El é fundamental, Alex, ki tudu algen faze es lisensiamentu, ki bai vota en masa, tudu algen, pa nu pode risgata nos Kabu Verdi dia 17 di maiu. Pa nu ben konstrui kel Kabu Verdi para todos, ku oportunidadis pa tudu algen, pa tudu algen xinti valorizadu, pa tudu algen xinti anparadu, pa xinti akarinhadu li na Kabu Verdi. Ka ningen xinti prigisa, ka ningen xinti prigisa. Tudu algen pa bai vota, pa ba risensia pa pode ba vota. Gentis, nton nu ta agradese nhos tudu i pa es oportunidadi ki nu tive nos líder li. E sugundu tanbe N ta dexa na Purtugal pa djentis pa kes publisidadi ki nu odja ki dia dimingu ta ten un enkontru ku nos prizidenti di di Praia ki é prizidenti di PAICV nos kandidatu pa primeiro ministru di Kabu Verdi na na Purtugal. N ta konta ku nhos tudu ta ba abrasa es movimentu Kabu Verdi para Todos na Purtugal en xeiu sima na kel últimu bês ki nhos faze li pa ser un surpresa. Nton, nton nos líder fitxa live nho la, nhu fitxa live ku. Obrigadu Alex e kontinuason di un grandi trabadju di leba palavras, di leba splikasons, di leba verdadi djuntu di tudu kabuverdianu spadjadu na mundu e un grandi abrasu pa tudu algen ki siginu, nu kontinua djuntu, unidu, firmi pa nu pode resgata Kabu Verdi, pa nu konstrui kel Kabu Verdi ki seja di me di vera pa tudu algen. Obrigadu. Ok, gentis, nton Kabu Verdi para todos, thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, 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 tchau.